Środy Literackie online. Szanowni Państwo, dzisiejsza Środa Literacka jest poświęcona poecie wielkiemu i tragicznemu, chociaż dziś nie przez wszystkich znanemu Teodorowi Bujnickiemu. Można o nim powiedzieć, że prawdziwy Wilniuk. Prawie całe życie spędził w naszym mieście. Urodził się w Wilnie w 1907 roku. Tu uczył się w gimnazjum Joachima Lelewela. Tu studiował na Uniwersytecie Stefana Batorego i tutaj stał się jednym z założycieli grupy literackiej Żagary wraz z Miloszem i Zagórskim. To o nim niegdyś mówiono, że najzdolniejszy i najjaśniejszy świecący z młodych awangardowych poetów wileńskich i wróżono mu świetlaną przyszłość. Został organizatorem i współorganizatorem czasopisma Żagary i Piony. Był aktywnym członkiem STO, sekcji twórczości oryginalnej Kola Polonistów Uniwersytetu Stefana Batorego i Wileńskiego Klubu Intelektualistów. Pracował w Radiu Wileńskim, do którego pisał też skecze. Został redaktorem kwartalnika Środy Literackie. Objął stanowisko sekretarza Instytutu Badań Europy Wschodniej. Pracował też w Gazecie Codziennej, redagowanej przez Józefa Mackiewicza. W Wilnie zakończyło się krótkie życie Teodora Bujnickiego. Zginął w listopadzie 1944 roku, mając 37 lat. Spoczął na wojskowym cmentarzu na Antokolu. Zostawił żonę i trójkę dzieci. Syn poety, także Teodor Bujnicki, profesor, doktor habilitowany, historyk literatury polskiej, 8 lat temu napisał książkę o ojcu. Teodor Bujnicki. Ostatni bard Wielkiego Księstwa Litewskiego. Będąc na prezentacji tej książki, w Wilnie powiedział. Ojciec był patriotą wileńskim. To nie ulega wątpliwości. Był do miasta niezwykle przywiązany. Teodor Bujnicki, dno. Śpiewać w chłodnym żywiole u kwiatów, meduz i krzykw. Głuchym gardłem, gestem ramion słabych i polykać rozpalone wyrazy i szeptać dławiące sylaby, których nie słyszy nikt. Nad nami niosą fale żagle wezbrane jak piersi. Z fal się porywa lekko hydropian z trzaskiem silników, a w ustach naszych ił pełno wilgotnej sierści, a nad głowami ciężar. Miliardy fon pacyfików. Oto odpływamy na dno. W trumnie z szarego żagla, w głuchych pociskiem u nóg. Przekroiwszy dziesiątki metrów, zanurzamy się w glonach i algach. Budzimy kraby stuletnie wśród polipów czerwonych jak gluk. W Hadesie piękniejszym od nieba, gdzie kwitną meduzy i ryby, przepaski z szafiru i srebra, paprocie ze strusich piór. Miękka i grząska gleba na oczy, na usta, na żebra, do bezdennego szybu strąca strąconych chmur. Gdy do ust, pełnych drgających wyrazów, niby do rany buchającej krwią przyciskam ręce, w olśnionych oczach przepych krajobrazów łuki zielone rozwiesza na wzgórzach. Pierścieniem modrym wyspy okręca. Na tarczy nieba dźwiga pianę chmurzysk i w szumie jezior dzwoni jak brąz. Droga prowadzi żelastym grzbietem. Grobla dwie wody wałem rozdarła. U dołu dźwięczy wiatr w piszczelach trzcin, a z mgły pełznącej jak biały dym świat wykąpany w głosach i barwach rośnie wspaniałym bukietem. Zatrzymaj konie. Widzisz te lasy dalekie? Z drogi podnosi kłąb kurzu przywiany oddech jeziora. W brzęku pszczół, w woni lip, w cieniu kasztanów i klonów, białe ściany, białe ganki dworu. To wszystko napisałem w mieście.
Z okien widać dziedzińce i mury i ulicę, dudniącą stukotem pośpiesznych i wolnych kroków. Niedawno padał deszcz. Chude, nędzne dzieciaki, szczury puszczają papierowe łódeczki na wezbrane wody rynsztoków. Nasze ojczyzny nie mają granic, chyba horyzont zasnuty mglą, chyba lód ścięty w zielone szkło i drzewa zgięte w znak zapytania. Liście borówek w śniegu i mchu, sople wiszące na iglach sosen, ostre powietrze płomieniem tchu płynie przez płuca, skrapla się rosą. Wykrzyknik wiatru zmiótł pył z jeziora, bije po zwiędłych oazach trzcin. Może byś przestał? Może już pora? Może naprawdę jest słowo czyn? W wymarzłych izbach półnagie dzieci. Stara historia. Brud, chlód i glód. Spójrz, przez jezioro idzie gromada. W dłoniach siekiery. Patrz. Rąbią lód. Będą zarzucać podarte sieci. Litwo, ojczyzno moja. Żarliwie i prosto powtarzam słowa naszego pacierza. Ziemia nieżyzna, blawatków i ostów, białych kościołów na płaskich wybrzeżach, nieba smutnego i szerokich mgieł, jezior szumiących trzcinami. Litwo, suchymi, gorzkimi wargami, którym brakuje wiary i nadziei, szepczę i wolam Twe imię, Twą nazwę, a wiatr głęboki topolami chwieje i klaszcze w liście pochylonych drzew. Po głodnych drogach idących w ugory, domów zapadłych w trumnę zgnilych ścian, bydło powraca do domu wieczorem. A wielkie słońce, jak czerwony dzban, na gęste chmury leje żywą krew. Litwo, ojczyzno uparłych niepogod, podarta wichrami jak wiszar, skrzywdzona przez stulecia i bóstwa. Miecze z pochew obloków wyszarp, sypnij gradem, niech potokiem chlusta. Daj nam patos i ogień włóż w usta. Cisza. O dłoniach wąskich i żółtych, pachnących woskiem gromnic, o sercu przybitym mieczem, o ostrym sierpie księżyca, rzuconym na dźwięczne gwiazdy, nie mogę, nie mogę zapomnieć. Najświętsza Panno, poczęta bez mazy, Najświętsza Panno, módl się za nami. Budzimy się ze snu ciężkiego, bardzo samotni, i krzyż wiszący nad łóżkiem już nic nie mówi do nas. Kładziemy ręce na skroniach, niby na pulsach zwrotnic. Gdzież jest anioł, co stąpi, by nas pokonać, przekonać? Panno niepokalana, Ty wiesz, jak pragnę boleśnie uwierzyć w Twojego Syna i prawdy tak bardzo piękne. Ty wiesz, dlaczego się zrywam
i krwawie, i wolam we śnie do Boga miłosiernego, przed którym boję się klęknąć. Ach, czemu w Twoją legendę jest mi uwierzyć zbyt łatwo? I czemu w sercu jelowym wschodzą trujące plony? Nauczycielko wątpiących, pocieszycielko strapionych, do stóp Twych depczących węża przypadam i modlę się o światło.